Wake wayicofa ifoni yomfana. Wake wayicofa ifoni yomfana. Ndayicofa mna. Andabhiliva. Ukungabhilivi oku. Kuba ngingekabhilivi kunangoku. Ewe sohlukana a long time ago, but ever since then, ndafundi lesson to never touch a man's phone. And ndase licebo into yoba ifowuni yendoda ayiphathwa. And laa nto ithi yiphathe yinqande because ingxaki iqala phaa kulaa nto ithi yiphathe. There's something elidimoni eye ithi kuwe, hey wena sithipha phatha le fowuni sithipha. Nawe uqonde asusithipha uzayibamba uyibambe, and then you find exactly what you're looking for. And then you find exactly what you're looking for. Yeah. Chana nendawo ezincancazelayo ufumaniseke uba ndinedayidayi. Ndikhangela into endiziphethe ngesandla ufumaniseke isitixo ndisikhala ndisincama. Ndisikhangele to an extent whereby bayabona ndiyahlala phantsi ngoku. Akho nto ethi vula isandla nasi isitixo. Yho! Akho nto ethi vula isandla nasi isitixo sandleni. Ndikhangela ifowuni ndiyincame ndide ndicela abantu baba bayifowunele. Xa beyifowunela ikhale kum esandleni. Now, what is a wife to do when she's alone in her husband's office? Yeah. She writes. Andinabhongo. Stay away from that man's phone. Now I'm fine. Stay away from that woman's phone because you will most likely you will find exactly what you're looking for there. You will find exactly what you're looking for. And I know for a fact that you are not ready for it. Especially if you're not ready to leave the relationship. Leave that motherfucking phone alone. Ivangam chomna kuwe ndiyacela mna nabhaqa nabhaqa neekubheka zabantu nabhaqa nezinto azithethayo umfana zithethwa ngumfana ngam ematshereni wakhe. Suwara ngayo lo uyazibhanqa ngeke ndibhuste uyandibhusta khona ezawutshintsha masilonto leyo. Uyazi ndithanda wena uthanda yena kodwa ndilapha mna emncango wakhe ndibhaqa la manyala awathetha ngaburhama madoda aze ninye bafethu bendizixelela uba andizoyithinta but I'm watching a movie that triggered this whole thing. And xa ubhaqa ezi zinto uzibhaqa ungabhilivi. Like uzibhaqa ungabhilivi as if ubukhangele enye into kodwa ubukhangela zona because ke what else are you expecting to find efowunini yendoda xa uyiqoqayo? Khangela amangara and you most definitely gonna find them. You're gonna find amangara. Yo, sana Levix is doing the things. Hayi sana ndiyaxelela ngemake man akukhathaliseki noba ngumXhosa noba ngumlungu khaladi ntoni konke kuyafana. Good night yo hi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangiseseshe sending a message to bantu besifazane uthi ungalingi uvukile ubambe ifoni yendoda ungayiseshi uthi yabona leya voice lelithi bamba le phone unasilima bamba le phone sasha le phone uthi ngayilalele leyo voice because inkinga iqala lapho uthi udokotela lokufonako ene ngeke uzokuthanze uthi you're not gonna like
indoloto ithola oyifonini yendoda ungayiseshi ukuthi especially nje if you still love that person and awukho ready kumshiya loyo muntu loyo uthi ungalingi uthi usenda nje i-warning kuwe uyati, she's been there, she knows uthi uyati ukuthi ukhuluma ngani, ngicela nimlalele ngokuthi ningalingi nibambe amafoni emadoda. If ukile nawe wasasha ifoni yendoda yini lo wayithola efonini mhlambe ye-boyfriend or your husband, and if you are a guy, are you comfortable with your person, with your lady kukuthi aseshe wabamba ifoni yakho? Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.